Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад фехъусын кодта коронавирусы фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ республикӕйы стационарты ныртӕккӕ ис 573 адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг 295 пациентмӕ. Республикон клиникон рынчындоны ис 63 адӕймаджы, уыдонӕй 53 ковидимӕ. Реанимацийы ис фараст адӕймаджы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 461 адӕймаджы, ковид дзы рабӕрӕг 238-мӕ. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 17-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 14 адӕймаджы, уыдонӕй 11 сывӕллӕттӕ, хистӕр кары рынчынты нымӕц у ӕртӕ. Ковид-низ дзы ис цыппар сывӕллонмӕ ӕмӕ ӕртӕ хистӕр кары пациентмӕ. Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындоны та ныртӕккӕ ис 15 адӕймаджы, ног низ дзы рабӕрӕг кодтой авд пациентмӕ. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ацы суткӕмӕ ма коронавирус рабӕрӕг 48 адӕймагмӕ. Всего в республике на сегодняшний день вакцинировано более 80 тысяч жителей. И вчера мы получили очередную крупную поставку вакцины Гамковид-Вак. Это 8400 доз. Поэтому вакцина доступна во всех пунктах вакцинации. Хочется обратиться очередной раз к гражданам, особенно в возрасте 60 и старше, потому что именно эта категория граждан находится в группе риска заболеваемости новой коронавирусной инфекцией. И им именно в первую очередь необходимо пройти иммунизацию и защитить себя от заражения.